Duqv zouv yietv gorx-youz dorh muoc. Mbuo nor mangc faaux sen koux nor aqc haic. Mbuo nor juangc jienv nor lorz Ging-Sou. Ging-Sou yiem Da'yietv Saa^mu^en 30 zaang da'1 yiemc. Lorz duqv buatc nor yie tov doqc. Yie nor tov doqc taux naaiv. Yiem domh koiv nyei koiv-douc nor, maaih norm koiv nor heuc zoux Kiribati. Yiem norm koiv nor faix. Ba'hnoi nor ndortv njiec laic, yie laic faaux. Maaih muonz nor, maaih dauh sieqv nor, lorz ninh maa gorngv, Maa aac, ba'hnoi nor ndortv njiec wuov koiv nyei aqv. Sieqv nor mv zuqc nzauh. Yiem ga'ndiev, koiv ga'ndiev nor, maaih mienh nor jangx yiem ga'ndiev laic. Haaix hnoi nor, deix mienh faix nor, nongc qaqv nor, nqaaux ba'hnoi faaux ndorm nziouv. Yiem deix mienh nor, nongc liuz qaqv nor, fongv. Ndorm nziouv nor, ba'hnoi nor faaux, muonz zanc nor, ba'hnoi nor ndortv. Yiem ih hitv nor, deix mienh nor, jienh nyei zoux cuotv ba'hnoi nor, njang hnoi nor, ba'hnoi nor faaux aqv. Yiem Kiribati nor, maaih norm gouv nor hnangv laic. Ba'hnoi nor ndortv koiv liuz nor aengx faaux. Yiem mbuo nor, hiuv nor yietc hnoi nor, maaih 24 norm ziangh hoc zieqv cuotv nor hmuangx jiu nqaang. Yiem mbuo ziangh nyei maengc nor, maaih norm kouv, maaih norm seix mbuo nyei hnyouv, maaih norm nqaang. Hnangv nor, ba'hnoi nor guinh. Yiem mbuo nor hnamv nor, kouv nyei sic bun taux mbuo nyei hnyouv nor, yiem taux mbuo nyei ziangh nyei maengc nor, mv maaih nor buangh nor. Maaih mienh nor, camv nor, mv hiuv nor hnamv taux buangh nyei sic nor kouv. Zien nor, Ndaawitv nor, sienx Ziouv nor laauc, ziangh nor duqv en nor camv. Ziouv nor zoux bun Ndaawitv nyei ziangh maengc nor hnangv yietc mbuoqc fim laic. Maaih nzunc nor, Ndaawitv nor hnangv zoux hungh, maaih nzunc nor, Ndaawitv nor buangh nor kouv. Ih ndorm nor mbuo doqc nyiemc Ging-Sou. Naaiv nor Ndaawitv nor buangh zuqc kouv nyei sic. Saulo nor hiuv nor Ndaawitv nor cipv duqv en nor, Saulo nor zunc Ndaawitv nor daix. Lorz baeng nor camv nor, zunc nor daix Ndaawitv. Yiem Ndaawitv hnamv nor, mbuo nor zuqc daic aqv, mbuo nor zuqc daic yiem Saulo nyei buoz-ndiev. Yiem naaic nor Ndaawitv nor hnamv gorngv mingh bingx yiem Fi^li^tin nyei biauv. Yiem naaic nor Fi^li^tin Mienh nor bun Ndaawitv nor yietc ndunh ndau nor heuc zoux Sikv^lakv. Yiem taux ziangh hoc nor ziangh yiem Sikv^lakv nor, Ndaawitv nor zoux sic jaa liuz nor maaih fu'jueiv nor, fu'jueiv nor hlo liuz nor ziangh nor njien-youh. Maaih ndorm nor, Ndaawitv nor mingh nor mborqv zaangc liuz nor nzuonx. Gunv faatv gunv faatv taux Sikv^lakv Zingh nor, buatc norm ka'lengc. Mingh taux faatv nor, buatc taux biauv nor, ziangh laangz nor, buatc nor douz zieqc liuz. Yiem naaic nor, auv-jueiv nyei Ndaawitv nyei baeng nor, yaac zuqc zorqv zoux, zuqc zorqv zoux nor leic. Haaix dauh nor daaih laaic naaiv buov Sikv^lakv Zingh. Haaix dauh nor zorqv mbuo nyei auv-jueiv mingh haiz liuz nyei aqv. Yiem naaic nor, Ndaawitv nyei baeng nor, mv buatc ninh nyei auv-jueiv nor, ninh mbuo nor nyiemv. Ninh mbuo gunv nyiemv gunv nyiemv nor, yaac mv maaih qaqv nyei aqv. Gunv nyiemv, gunv nyiemv nor, ninh mbuo nor kaux mau. Ninh mbuo nor gapv jienv gorngv, mbuo nor gan Ndaawitv nor, maaih haaix naaiv nor longx. Gan Ndaawitv, mbuo nor ndortv auv-jueiv. Yiem ih hitv nor mbuo nor ziangh zoux haaix nyungc? Wuov deix mienh nor, gan Ndaawitv nor, ninh mbuo nor gunv mingh gunv mingh nor, ninh mbuo nyei hnamv nor, oix zuqc nor daic. Ndaawitv nor, zoux hungh, zoux hungh nor hnangv naaiv fai? Zien nor gan Ndaawitv nor, maaih haaix nyungc nor longx daaih bun mbuo? Maaih nor kouv, maaih nor nzauh hnangv. Mbuo nor ndortv nor auv-jueiv. Mbuo nor gan Ndaawitv nor maaih haaix nyungc nor longx? Zien nor mv lauh nor, mbuo deix mienh gan Ndaawitv nor, ninh mbuo nor maaih nor hnyouv hnamv, gorngv taux ninh mbuo nor kanh mingh nyei jauv hnangv. Ih hitv nor mbuo nor baac mbaengx Ndaawitv liuz nor mbuo nor ndaangc mingh. Yiem taux ih hitv Ndaawitv nor ndortv auv-jueiv nor mv zeiz la'aax sic hnangv. Wuov deix mienh gan Ndaawitv nor, ninh mbuo nor oix nor gapv daaih nor, oix nor daix Ndaawitv. Yiem ndaangc nor Ndaawitv nor nzauh horc nor yaac ndortv auv-jueiv. Ih hitv nor yaac nor kaux nzauh nor, wuov deix baeng nor yaac oix nor baac mbaengx ninh. Yiem mbuo ziangh yiem nor lungh ndiev nor, zien nor mbuo mv zeiz nor bun Ziouv nor yiem mbuo nyei diqc daanx, yaac mv zeiz nor bun fiev yiem mbuo nyei la'kuotv. Yiem Ziouv nor ziangh nor, yiem mbuo nor naaiv haaix nor. Yiem yie nor laengz zingh Ziouv nor, yie nor duqv ziangh yiem nor lungh ndiev. Yiem taux yie nyei ziangh maengc nor maaih nyungc kouv nor lorz taux yie. Hnangv laaic nor Ziouv nor yaac mv guangc yie. Yiem yie nor yaac mangc mv buatc nor wuov deix kouv nyei sic nor yiem ndaangc. Gorngv hnangv maaih haaix nyungc kouv, Ziouv nor ziangh yiem gapv yie. Ziouv nor ziangh yiem gapv yie nor kaux hlo jiex haaix nyungc. Gorngv hnangv yie buangh haaix nyungc sic nor kouv ndongc haaix nor Ziouv nor yiem gapv yie yaac tengx yie zoux duqv. Zien nor hnangv yiem Ndaawitv, yietc hnoi yietc hlaax, mbuo nor buangh sic nor kouv. Yiem mbuo nor buangh sic nor kouv nor, mbuo nor buatc nor Ziouv nor, mbuo nor maaih nor hnamv nor gorngv Ziouv nor aengx borng mbuo yiem da'nyeic nzunc. Yiem mbuo ziangh yiem nor lungh ndiev nor, mbuo nor butv baengc, zoux gong nor, buangh nor kouv. Yietc hnoi mba'hnoi nor faaux, muonz zanc nor mba'hnoi nor ndortv. Yietc hnoi nor kouv nyei sic nor mbuo nor hnamv biaav-laaix nor yaac nor ndortv. Yiem taux hnangv zien nor, mbuo nor buangh sic zien nor, mbuo nor buatc nor mbuo nor kouv nor gorngv. Yiem deix mienh nor mingh gan Ndaawitv, hitv nor ninh mbuo gapv jienv norm gorngv, mbuo nor gan Ndaawitv, bun Ndaawitv nor zoux hungh, hitv nor mv duqv. Hitv nor mbuo nor ndortv auv-jueiv. Hitv nor mbuo gan Ndaawitv nor duqv haaix nyungc? Yiem ninh mbuo nor gux gorngv mingh yiem diuc jauv aqv. Yiem Ging-Sou nor gorngv yietc diuh nor mbuoqc horngh. Yiem wuov deix mbuo nor buatc nor mv duqv. Ninh nor jiex taux duqv hnangv Ziouv nyei en. Yiem Ging-Sou da'nyeic Hungh Douh da'nyeic zaang da'hmz yiemc, duqv gorngv taux E^li^saa caux Naa^aa^man. E^li^saa nor yiem I^saa^laa^en sienx Ziouv mienh liuz nor zuqc bun yiem Naa^aa^man. Mbuo nor sienx Ziouv mienh, waac diuc nor zuqc zorqv nor hnangv naaiv. Wuov deix mienh mv sienx Ziouv nor, ninh mbuo nor mv zuqc zorqv. Naaiv mbuo nor sienx Ziouv nor, mbuo nor zuqc zorqv hnangv naaiv. Mbuo nor ziangh yiem naaiv nor haih lauh naaiv haaix nor? Mbuo nor zuqc ziangh yiem naaiv lauh fai mv lauh? Gorngv hnangv mbuo nor butv baengc nor naaiv haaix nor? Mv hiuv nor mbuo nyei die nor hiuv mbuo nor zuqc zorqv fai mv hiuv? Yiem yie nor oix buangh doic, oix buangh yie nyei youz. Mangc faaux haaix nor se mangc mv buatc nor duqv nor ziangh. Mv hiuv nor mbuo nor zoux gong yiem nor biauv nor, mienh butv baengc naaiv nor, zuov taux mbuo nor zoux sic jaa nor zoux duqv nyei fai? Yiem taux laaix nor nyungc-nyungc sic nor ndortv zuqc nzauh. Maaih ndorm nor zoux gong. Naaiv maa nor butv baengc hnangv laaix. Gorngv hnangv nor mingh buangh naaiv dauh ong yiem Saa^maa^li nor, mbuo nor duqv longx aqv. Aa, weic zuqc hnangv laaic. Weic haaix diuc nor Ziouv nor aqc bun mbuo daaih taux naaiv nor aqc zoux gong. Ziouv nor bun mbuo nor daaih taux naaiv nor aqc zorc gong-huv baengc. Mbuo nor aqc zuqc gorngv joux waac mbuox Naa^aa^man. Naa^aa^man buangh nzengc tiên tri yiem Saa^maa^li. Wuov deix hnamv nyei sic nor aqc yaac cuotv koix norm biauv aqc, norm biauv nor aqc duqv baengh orn njien-youh. Laaic nor aqc Ziouv nor aqc bun mbuo daaih taux naaiv. Laaic nor aqc Naa^aa^man nyei baengc nor longx, yiem juangc nor dorngx. Gorngv hnangv nor aqc hnamv taux hlang aiv nor cien nor aqc nzauh. Weic sienx fim nor aqc hnamv taux aqc longx nyei jauv nor aqc longx nyei sic nor cuotv yiem ndaangc. Yiem yie nor aqc lorz taux Ziouv. Yiem yie nor aqc mv hiuv nor aqc zoux duqv Ziouv nyei bou fai mv duqv. Yiem naaiv ih hitv nor aqc Ziouv nor aqc zoux gong taux bun mbuo nyei jiu-baang nor aqc buatc nor hlo jiex. Yiem taux Corona nor aqc, yiem Hàn Quốc nor aqc, jiu-baang maaih jiu-baang camv nor aqc guon gaengh. Maaih jiu-baang nor aqc 15 laanh, 16 laanh, 17 laanh. Mienh nor zoqc, fongc horc nyaanh nor aqc yaac zoqc. Yiem laaic nor ziangh nor aqc kouv. Ninh mbuo nor aqc tiuv yienc ninh mbuo nyei gong zoux. Yiem yie nor aqc ngamv bieqc taux mbuo nyei jiu-baang nor, yiem maaih mienh muoz-doic nor camv. Yiem yie nor buangh sic nor kouv. Maaih nyungc sic nor zien nor aqc, yiem yie nor aqc zipv duqv njoux nor, Ziouv nor yiem gapv yie. Gorngv hnangv nor mv maaih nyungc sic, yiem yie nor aqc mv hnamv duqv cuotv. Yiem yietv yietc nyungc nor yie buangh haaix nyungc sic kouv nor aqc Ziouv nor aqc borng yie. Yiem yie faix nor yie nyei mba'nziu nor aqc mv henv. Yiem laaic nor aqc yiem yie nor mv natv taux wuov deix môn thể thao nor aqc ba'laqc nongc qaqv. Yiem yie nor zaqc yiem bộ đội nor zien nor aqc yie duqv nor jiex wuov deix sic nor kouv. Yiem yie nor aqc taux nor dorngx nor dapc kouv jiex zoux aqc. Yietc ndorm nor yie mbuo nor aqc bieqc mingh huấn luyện nor zien nor yie mingh taux aqc nyanc nyei dorngx. Yie mbuo nor aqc laaic nor maaih yietc bunh yietc bunh nzaaux nor yie mbuo nor zorqv daaih nyanc. Yie mbuo nor aqc cuotv hanc nor camv. Yie mbuo daaux daaih nor hopv wuom, daaux daaih nor aengx hopv wuom. Yie mbuo nor aqc haaix zanc nor se maaih nor mbingh nor aqc zaangc 1 litv wuom. Yietc hnoi nor yie mbuo nor aqc mv hiuv hopv liuz mbu'ziex mbingh deix wuom. Yie mbuo nor zoux hopv nor aqc jangx zoux nqaix nqaatv nyei aqv. Zien nor yiem laaic sin nor aqc cuotv hanc nor camv. Yiem taux orv sin nor aqc mv maaih nzaaux nor zien nor oix butv baengc. Yie mbuo nor aqc nyanc yietc nyopv yietc nyopv. Yie nor aqc faaux mborqc liuz nor aengx njiec suong. Yiem yie nor lingc viễn thông. Yie nor mv zuqc zoux hnangv laaic. Yie nor aqc zuqc zunc cuotv ga'nyiec. Yiem yie nor haaix duonh nor se zoux hnangv laaic, zien nor aqc kouv. Yiem laaic nor aqc deix bài học nor aqc cơ bản nor. Yiem laaic nor aengx maaih nor hoqc ndekv hlaang. Dorh nyei mienh nor aqc saauv yiem nduqc. Yie mbuo aengx saauv yiem nqa'haav wuov deix sox. Gorngv hnangv nor aqc dorh nyei mienh nor aqc gorngv taux nduqc nor, zien nor yie mbuo nqa'haav nor gorngv taux 1000. Gorngv nor aqc taux nqa'haav wuov dauh liuz nor aqc mv duqv doqc sox cuotv. Yiem laaic nor yie nor zuqc ndekv. Taux nqa'haav nor aqc nduoh baeqv nduoh, yaac nor mv duqv aqc saauv 1000. Zien nor yaac maaih dauh nor aqc gorngv taux 1000. Mienh gorngv nor aqc, nor gorngv, nor gorngv. Yie mbuo nor aengx zuqc nor yiem da'yietv mingh. Yie mbuo nor zoux nor hnangv laaic. Yiem yie yiem laaic nor jienv nor hnangv diev mv duqv nor. Maaih ndorm nor yie mbuo nor dopc duqv liuz nor, yie mbuo cuotv daaih nor tiux nduqc nor dorngx nor yie nor souv duqv nqoi sin. Yiem laaic nor daauh nzunc nor yie hiuv gorngv nyei mba'nziu nor mv henv. Yiem laaic nor yiem yie duqv 21, 22 hnyangx. Yiem laaic nor dingh ziex hnoi nor henv faaux daaih. Ih hitv nor yie 50 hnyangx. Ih hitv nor yie nyei mba'nziu nor butv nor kouv haic. Dongh laaic nor yiem yie nor taux New York. Yie mingh taux New York nor maaih dauh gorx-youz dorh naaiv taux bun yie nor gux heuc yie nor hopv aqv. Zien nor gorngv nziex nor longx yiem yie nor hopv bieqc nor ga'sie mun zien nor yie nor haiz kouv. Yietv dingh nor yie nor mingh taux Peru. Yiem laaic nor yiem yie nor haiz kouv yie nor gorngv jiu nyei auv. Hitv nor mbuo nor mingh taux Peru nor koi wuic fai nor nzuonx Hàn Quốc. Yiem yie nyei auv nor gorngv mbuo nor daic nor mingh taux Peru nor daic. Hitv nor faaux cie ndaix nor taux Peru. Yiem yie nor zueiz mbu'ndongx, zueiz geix hlen nor maaih dauh juoh. Yiem yie nor heuc dauh juoh. Juoh nor borng yie duqv nyei fai? Juoh nor tuix jiez deix wuov liuz nor bun yiem yie nor bueix yietc naaiv yiem yie nor mv duqv dongh nangc henv. Yiem dauh juoh nor gorngv duqv nyei. Yiem dauh juoh nor borng yie. Yiem laaic nor cie ndaix nor maaih i bung zueiz mv bung, maaih buo bung zueiz wuov bung. Yiem yie nyei auv nor zueiz nitv jienv yie ga'hlen, yie nor yaac bueix njiec laaix. Yiem yie nor ngam taan Ziouv nyei doz. Mục sư Ni Yong Jae nor ngam dorh jienv. Yiem yie nor haiz butv nor kouv nor yie nor diev mv duqv. Liuz nor yiem yie nor njiec ga'ndiev dongh hemh. Yiem ga'ndiev nor biauv nor maaih nor forng bun wuov deix mienh nor yiem. Yiem yie nor bueix jienv laaix nor diqv gaaih. Liuz nor yiem yie nor faaux nor taan Ziouv nyei doz nor lauh duqv aqv. Liuz nor mục sư Ni Yong Jae nor cien nor gorngv haaix dauh butv baengc nor faaux laaix nor daux gaux. Dongh laaix nor maaih nor 200 lengh laanh mienh nor faaux taux laaix nor daux gaux liuz nor mục sư Ni Yong Jae nor daaih yie fai. Yiem laaix nor daauh nzunc nor koi wuic nor yie nor haiz kouv naaic. Liuz nor koi wuic duqv liuz nor nzuonx Hàn Quốc. Nzuonx liuz nor yie nor haiz hnoi se bueix. Gorx-youz dorc muoc Peru nor dorh yie cuotv cie ndaix. Liuz nor yie nor faaux cie ndaix nor, liuz mbuo nor gorngv naaiv nor mbatv luonh gueix nor, mục sư bangc nor taux naaiv. Liuz nor yie nor yiem hei corn. Yiem jiu bang nor hieh ngam zoux norm trung tâm nor hietc dongh. Yiem yie nor ngorngx faaux mangc gorx-youz dorc muoc mbuo nor zoux. Hlang hnangv laaic nor zien nor yie nor mv diev duqv nor yie zuqc nor nqipv zingh bieqc. Dongh laaix nor yie hnamv, mv hiuv nor mbuo nor aengx ziangh duqv mbu'ziex hlaax. Yiem laaix nor 1999. Dongh laaix nor yie hnamv, yie nyei dorn nor ngam doqc yiem Meiv, yie nor oix zuqc nor heuc ninh nzuonx Hàn Quốc. Doqc yiem ziangh nor haaix zanc nor doqc se duqv. Gorngv hnangv yie daic nor, ninh nor naaiv nor doqc duqv nor sienx fim. Yie nor oix zuqc nor heuc ninh nzuonx daaih njaaux sienx fim bun ninh. Maaih camv nyungc nor, kouv nor daaih taux bun yie nyei ziangh maengc. Yiem ndaangc nor yie nor mv maaih ndie aax haaix naaiv hy vọng. mv nzunc nor maaih liouc nzienx Nqa'laa^si^atc yiem Yorng^do. Yie nor mingh taux ndoih-tong yiem Yorng^do, yiem yie nor hnamv. Yiem zuqc sou zingh, yiem laaic ziangh zingh, yiem taux dingh gong hnoi nor mingh taux wuov nor biaa baeqv nziqv. Yiem muonz nor yie bueix yiem nor biauv nor, yiem yie nor hnamv gorngv yiem yie taux laaic nor biei. Ih hnoi nor mbuo yangh zaux nor ziex gei soux. Yiem yie nor dengx naaiv haaix nor nor, yiem yie nor se duqv daaih taux biei nzunc aqv. Daauh nzunc daaih liuz nor aengx mingh nor taux yietc norm mbaengx. Liuz nor yie nor se mv hiuv duqv. Yiem muonz nor yie nor bueix yiem nor biauv nor yiem nor hnamv. Yiem ziouv nor zorc longx nyei baengc. Liuz nor yie nor tiux. Liuz nor koi weic duqv liuz nor yie nor nzuonx yiem jiu-baang deix jorn. Yiem nitv laaic jiu-baang deix jorn nor, laaic nor maaih dauh sieqv nor, yiem laaic Sen Mbatc Ndokc nor nzueic liuz nor maaih hangx nzauh nor buang laaic ndipc. Yiem laaic nor yiem yie nor tiux. Daauh nzunc nor yie nor tiux nor buangv gormx nor sen nor yiem yie nor dienv duqv. Liuz nor yie nor tiux liuz nor yie nor maaiz laengz heix nor teix taux nor heng liuz nor yie bungx bieqc sou mbuoqc liuz nor taux châu Phi nor ndorm yie nor se tiux. Yiem nqaa nor maaih gung ndietc se dei mbekv wuo nor nzueic yie nor taux laaic nor se tiux. Yie nor tiux i norm mbaengx. Maaih hnoi nor ziangh lauz Phan Hon Zuang nor mangc yie nyei mbatc nziu. Gorngv taux mục sư Mark nyei mbatc nziu nor longx jiex. 1999. Yiem koi wuic, yiem laaic hnyangx. Bác sĩ yiem New York gorngv taux yie nyei mbatc nziu nor mv zorc duqv. Mv baac nor gorngv hitv nor yie nyei mbatc nziu nor henv ndongc naaiv. Yie nor buangh kouv nyei sic. Mv maaih ndiev nyungc nor dingh njiec nor kouv nyei sic. Yiem yie nor zuqc nor gorngv, wuov deix mienh nor mv longx nor gorngv-baeqc, gorngv gorx yie nor mv benx. Maaih gorx-youz yiem hitv mbuo nyei jiu-baang nor gorngv yie hnangv laaic. Liuz nor yiem yie nor zuqc nor gorngv yie dorh yie cuotv xét xử nor zien nor yie nor buatc taux zipv duqv Ziouv nyei en. Maaih mienh camv nor gorngv, wuov deix dorh mingh cuotv xét xử nor laaic nor mục sư nor zien nor laaic nor mv maaih zuiz. Gorngv mangc nyungc-nyungc sic jiex nor laaic nor Ziouv nor bun en. Laaic nor mv zeiz mv maaih kouv. Gorngv maaih kouv nor se mv zuqc nzaaux. Jienv nzunc nor, corona, yiem mbuo nyei jiu-baang nor duqv zipv en liuz nor yiem taux lungh ndiev nor hiuv taux mbuo nyei jiu-baang. Yie mbuo nor maaih camv nyungc sic nor oix nor zoux yiem guoqv deix yiem cietv. Maaih mienh camv nor oix daaih taux mbuo nyei guoqv nor daaih yiem suon nor lorz nor biauv nor biei dengh. Ih hitv nor yie mbuo ngamv zoux khách sạn yiem laaix dorngx. Maaih kaeqv mienh nor daaih taux laaix. Yiem laaix nor njaaux taux mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor maaih hnoi gux muonz. Maaih yietc hnoi nor hmuangx, maaih yietc hnoi nor nqaang, maaih yietc hnoi nor kouv. Hnoi gux muonz nor yietc hnoi nor zuqc tiuv yienc. Yiem nyei ziangh maengc mbuo buangh zuqc kouv nduqc i nzunc nor mbuo nyei hnyouv nor kouv. Gorngv hnangv nor mbuo nor yiem naaiv haaix nor nor aac, yietc laanh mienh nor maaih Ziouv Yesu yiem gamh nor ninh ka'lengc. Ndaawitv nor aac zoux jiex zuqc sic kouv. Yiem mv nzunc nor aac, Ndaawitv nor aac yiem Sikv^lakv Zingh. Saulo Hungh nor aac guv zunc Ndaawitv nor daaix. Ndaawitv nor hnamv, mbuo nor aac guv hnangv naaiv nor aac mbuo daic yiem Saulo nyei buoz-ndiev aqv. Hitv nzunc nor aac biaux Saulo nor aac koix laaix nor se Ziouv nyei en. Yiem ndaangc wuov nzunc nor aac mbuo nor kaiv zuqc zorqv aqv. Gorngv hnangv zuqc zorqv nor mbuo nor oix zuqc daic. Hnangv naaic nor aac, Ndaawitv nor aac zuqc biaux mingh taux Fi^li^tin. Fi^li^tin Hungh nor aac bun ndunh ndau Ndaawitv. Baamh mienh hnangv yie nor aac, naaiv nor yiem gapv hungh duqv. Gorngv hnangv bun yie norm laangz nor aac, yie nor ziangh yiem laaix. Hungh nor bun Ndaawitv nor aac Sikv^lakv. Ndaawitv nor aac ceix biauv yiem Sikv^lakv Zingh. Liuz nor aac maaih auv-jueiv yiem laaix. Maaih hnoi, Ndaawitv jiu Ndaawitv nyei baeng nor aac mingh mborqv jangx nzuonx daaih. Ninh mbuo nor aac gunv taux fatv nor ninh mbuo haiz aac ka'lengc. Ninh mbuo taux fatv nor aac buatc taux Sikv^lakv nor aac zuqc buov aqv. Yiem biauv nyuoz nyei ga'naaiv nor aac zuqc zorqv liuz, auv-jueiv nor aac zuqc dorh mingh liuz. Yiem taux deix sic nor cuotv. Maaih deix sic nor cuotv. Mienh nor ka'lengc hnangv kaux taux Ziouv, maaih mienh nor aac kaux taux Ziouv. Wuov deix mienh mv kaux taux Ziouv nor aac mv maaih ndie qaqv. Laaix nor zien nor aac yietc nyungc sic nor aac nzauh oix zuqc nyiemv. Gunv nyiemv gunv nyiemv nor ninh mbuo nor aac ndortv bieqc zuqc daic nyei jauv. Ninh mbuo nor aac gapv jienv gorngv aac, Ndaawitv nor aac zuqc nor butv hungh. Ndaawitv nor aac mv gaengh zoux butv hungh nor aac mbuo nor ndortv auv-jueiv liuz aqv. Mbuo nor oix zuqc zoux Ndaawitv. Mbuo nor oix zuqc nanv jienv mbaengx nor baaix Ndaawitv. Yiem laaix nor aac mienh camv nyei hnyouv nor aac ndortv zuqc nzauh. Ninh mbuo nor aac nzauh haic. Ninh mbuo nor oix daix Ndaawitv, oix nor aac kanh mingh kanh nyei jauv hnangv. Ndaawitv nor aac buangh zuqc deix sic nor aac, oix jangx auv-jueiv fai nor aac nzauh. Ndaawitv nor aac mv mangc faaux Ziouv, yaac mv heuc Ziouv. Wuov deix mienh lunx mienh nor aac hnanv mbaengx nor aac daaih taux Ndaawitv nyei nza'hmien. Weic zuqc nor ninh mbuo nor aac mienh camv qaqv henv nor aac zoux nor aac Ndaawitv nor aac kaiv daic nyei. Ndaawitv nor oix zuqc nor lorz Ziouv. Ndaawitv nor taux hitv nor aac gunv nyiemv hnangv zien nor yaac mv mangc faaux Ziouv. Zien nor wuov deix baeng nor aac nanv mbaengx faaux daaih nor oix baaix Ndaawitv. Hitv nor Ndaawitv nor aac oix zuqc nor baaix mbaengx daic. Gorngv hnangv hitv nor aac zuqc baaix mbaengx daic nor naaiv haaix nor, maaih Ziouv nor aac ziangh. Weic haaix diuc nor mbuo nor aac mv daux gaux. Dongh laaix nor Ndaawitv nor aac daux gaux kaux taux Ziouv. Gorngv hnangv gan deix mienh nor aac butv ndin fai mv butv. Gorngv hnangv gan jienv nor aac lorz duqv. Mienh muoz-doic, mienh muoz-doic nor zuqc muangx yie. Gorngv hnangv gan jienv nor aac lorz duqv buatc. Mbuo nor mangc buatc taux ndiux gouv, biauv nor yaac zuqc douz zieqc, auv-jueiv nor yaac zuqc zorqv. Yongkukv aac, Yongkukv aac. Yiem laaix nor aac liuz qaqv, zuqc nzaaux, yaac mv hingh jiex nor aac nzaaux. Hnangv laaix nor aac, sic nor aqc jiex yiem Ndaawitv liuz. Hnangv zien nor mbuo nor buangh hnangv deix sic nor, Ziouv nor jangx yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nor yaac mv jangx taux Ziouv. Mbuo nor mv lorz Ziouv. Gorngv hnangv nor mbuo lorz Ziouv nor aqc se laaic nor yietc diuh nor aqc mv zuqc jauv. Mbuo nor aqc kouv. Mbuo nor mv maaih naaiv nyanc. Nduqc hnoi i hnoi nor mv baac haaix nyungc. Jiex yietc hnoi nor yaac mv zeiz gorx aqc hlo nyei sic. Mbuo nor aqc yaac mv zeiz nor mv lorz taux Ziouv. Yiem taux mbuo nyei hnyouv nor buangh kouv. Mbuo lorz taux Ziouv nor aqc Ziouv nor yaac ceix en bun mbuo. Nduqc nzunc, i nzunc buangh. Yiem nyei nor aqc, buatc taux aqc Ziouv nor aqc jangx yiem nyei hnyouv. Juangc nor dorngx mv baac nor aqc Ndaawitv nor aqc ndortv yietc nor dorngx nor aqc gauh kouv. Mbuo gan Ndaawitv nor duqv haaix nyungc? Hungh nor yaac mv zoux duqv hungh. Ih hitv nor aqc biauv nyuoz nor zuqc nimc liuz, auv-jueiv nor mv hiuv yie haaix, ih hitv nor mbuo nor aqc lorz duqv buatc naaiv haaix. Mv maaih jauv ih hitv nor zoux naaiv haaix nor. Ih hitv nor aqc zoux hungh nor aengx daaih zoux duqv mbuo. Yiem deix mienh nyei hnyouv nor aqc gunv hnamv hnamv nor aqc kouv. Ndaawitv nor gorngv, Zeiz, meih mbuo nyei hnamv nor zuqc baamh mbaengx yie oix zuqc daaih yie, yie yaac mv oix ziangh aqv. Baamh mbaengx daaih yie, meih mbuo nor oix zuqc ziangh nor longx. Zien nor hitv nor yie yaac youh aqv. Meih mbuo nor oix zuqc baamh mbaengx daaih yie mi'aqv. Mv hiuv nor aqc Ndaawitv nor maaih nor hnyouv fai mv maaih. Zien nor sic nor aqc beqv. Zien nor oix zuqc nor mangc taux Ziouv. Ziouv nor heuc yie maaih Ziouv. Ziouv nor oix zoux gong yiem laaic nzunc. Ndaawitv nor aqc hnamv taux Ziouv nor aqc ziangx. Zien sic nor aqc, zien nor mbuo nor tiuv mbuo nyei hnyouv nor, zien nor aqc mv zeiz nor biauv longx, mv zeiz nor cie nzueic, mv zeiz nor maaih nyaanh camv. Yiem mbuo nyei hnamv nor aqc mingh haaix bung nor, laaic nor sic nor quan trọng. Yiem mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo nor ndortv zuqc nzauh nor, mbuo nor nanv sienx fim nor yaac mv zuqc nzauh. Gorngv hnangv deix baeng nor aqc mv baac mbaengx Ndaawitv. Yiem Ndaawitv nor hitv nor yaac zuqc nzauh. Hitv nor mbuo nor daic yiem naaiv. Dongh norm ziangh hoc nor aqc nzauh haic liuz nor aqc Ndaawitv nor aqc cuotv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem yie nor aqc zunc duqv zaic nyei fai? Meih nor zunc nyei mingh, meih nor aqc zuqc zunc duqv zaic. Mienh muoz-doic nor aqc longc mbaengx baac duqv zuqc yie daic nor aqc, daic nor aqc zoux duqv haaix nyungc? Yie nor aqc naaic Ziouv, Ziouv nor gorngv heuc yie zunc yie mingh nor. Hiuv nor aqc zunc haaix, zien nor mv bieqc hnyouv. Maaih mienh nor gorngv hnangv laaic. Ziouv Tin-Hungh nor gorngv, zunc jienv mingh nor, meih nor oix zuqc zunc duqv zaic. Naaiv nor sienx fim. Ziouv Tin-Hungh nor oix zoux mienh muoz-doic nor aqc hnangv laaic. Yiem ndaangc gorngv hnangv mbuo buangh kouv hnangv laaic nor aqc mbuo longc kaqv nor aqc, kouv nor aqc sic cuotv duqv hnangv laaic. Ndaawitv nor aqc jiex sic nor aqc kouv liuz nor aqc yiem Go^li^atv nyei nza'hmien zoux sic nor camv. Haaix nzunc hnangv naaic nor, Ndaawitv nor hnamv mbuo maaih Ziouv, Ziouv yiem gapv mbuo. Mv nzunc nor mbuo zaangc nor mbuo nor hingh, gorngv nziex mbuo nor daic, Ziouv nor beu jienv mbuo. Yiem taux Ndaawitv, Ndaawitv nor hiuv duqv taux nyungc sic, maaih taux sienx fim. Yiem naaic nor Ndaawitv nor ka'lengc wuov deix mienh nor naaiv haaix nor, ndortv bieqc zuqc daic nyei dorngx. Ninh nor Ndaawitv nor hiuv nor zoux, maaih nor hnamv, maaih nor mun yiem taux Ndaawitv nyei hnyouv. Ndaawitv nor mangc buatc taux Ziouv nor nzunc nor yiem gapv yiem taux deix sic nor kouv. Geh taux mv nzunc kouv hnangv naaiv nor, cien nor Ziouv nor yaac oix zuqc zoux. Yiem taux mv nzunc nor yie mingh taux Brazil. Yiem Brazil nor maaih norm giáo hội hlo, laaix norm giáo hội hnangv Ziouv Tin-Hungh. Yiem taux hitv lungh ndiev, hitv nor jiu-baang nor hnangv Ziouv Tin-Hungh nor maaih mienh camv. Yie hnoi duqv nor meih taux laaix. Hnoi nor mv zeiz nor maaih yietc hnoi nor zoux leiz-baaix. Mv baac nor yie nor duqv nor meih taux laaix jiu-baang. Kungx mục sư nor daaih hnangv liuz nor duqv ziex cin laanh. Yie mbuo yiem laaix nor maaih nor zoux leiz-baaix. Yiem yie nor souv yiem laaix tan Ging-Sou, yiem norm ziangh hoc, yiem yie nor tan Ziouv nyei doz. Yiem yie nyei nyaam nor phiên dịch bun yie. Yie nyei nyaam nor phiên dịch yiem Brazil. Yiem yie nor heuc mục sư Brazil phiên dịch nor, liuz nor yiem yie nor tan Ziouv nyei doz liuz nor yiem yie nor dingh. Maaih dauh zoux sic hlo nyei daaih lorz taux yie. Naaiv nor jiu-baang jienv nzunc nor maaih dauh mục sư nor liuz nor ninh daaih nor gorngv jiu yie. Mv nzunc cietv hlaax nor dauh mục sư nor oix taux. Mienh muoz-doic nor mv zuqc nor hnamv nzauh nor yiem laaix Brazil nor laaix nor yietc norm jiu-baang nor hlo. Hitv nor wuov nor oix daaih hoqc Ging-Sou yiem mbuo nyei jiu-baang. Mbuo nor oix zuqc nor njaaux yiem deix mienh nor, mbuo nor yaac maaih gong nor camv, mbuo nor yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Mv nzunc nor maaih dauh ong nor phụ trách zoux mborngz nor, mv nzunc nor yaac duqv goux. Dauh gorx-youz nor bun yiemc lui-houx nor somx mueiz fiev yie nyei mbuox nor faaux laaix. Hnoi nor yie nor zuqv bun mục sư Jiang Yong Zu nor buatc, mục sư gorngv natv. Jienv nor lauh lauh nor yie nor buangh deix mienh nor maaih mengh laaix. Liuz mbuo nor zipv duqv njoux liuz nor, liuz nor koi hnyouv. Yiem laaix dauh nor gorngv taux maaih nor hnyouv nor zuqv deix lui-houx liuz nor zuqc aengx. Yiem taux deix sienx nyei mienh yiem taux lungh ndiev nor, liuz mbuo nor hiuv taux gorngv taux liuz nyei hnyouv. Yiem taux Hàn Quốc nor, zien nor deix mienh nor gorngv nor nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz nor, zien nor laaix nor yietc guaax zingh hnangv, zien nor mv zeiz nor duqv guangc zuiz. Luov nyiemc zuiz nor, luov nyiemc taux daic. Zuiz nor yaac maaih yiem taux luov nyei hnyouv, maaih yiem taux Ging-Sou. Yiem Ye^le^mi Sou 17 zaang da'yietv yiemc nor, Yu^ndaa nyei zuiz nor longc hlieqv baatv fiev jienv. Mbuoqc horngh yiem naaiv nor, mienh nyei zuiz nor, duqv Ziouv nor fiev yiem wuov ngaaic. Laaic nor maaih norm dieh nor, maaih norm biei norm gorngv. Mbuo mienh nyei zuiz nor duqv fiev yiem laaic. Ziouv Tin-Hungh nor mangc, meih norm baamz zuiz nyei, zuiz nyei fai? Yiem nor zorqv yungh nor, oix zuqc nor zorqv nyei nziaamv nor, zoux yiem biei norm gorngv. Yiem naaic diuh gong nor, fiev, zorqv nziaamv yiem laaic nor biei norm gorngv. Giex da'nyeic nzunc nor naaiv haaix nor, laaic nor yietc kuaaiv mbaangc nor yiem mbuo nyei hnyouv. Yu^ndaa nyei zuiz nor, fiev longc hlieqv baatv. Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo nyei zuiz nor, yiem ninh nor mangc buatc mbuo nyei hnyouv nor maaih zuiz. Mbuo nyei zuiz yiem dieh, laaic nor nzaaux weic haaix nyungc, laaic nor nzaaux yiem yungh nyei nziaamv, mbuo nor baamz zuiz. Mbuo nor oix zuqc nor lorz yungh daaih nor, laaic nor zoux haaix nor. Da'nyeic nzunc nyei zuiz nor, mbuo nor fiev nor nzaaux naaiv haaix nor. Yiem mbuo nyei zuiz nor, fiev yiem mbuo nyei hnyouv nor, gux an bun mbuo laaix. Yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv nyei zuiz nor, nzaaux weic sienx fim. Meih nor jangx nor, meih nor gorngv-baeqc, meih nor jangx nor, meih nor nimc ga'naaiv nyei fai? Ziouv Yesu nor, ding yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc nyei zuiz aqv. Mbuo nor sienx bieqc la'aax zien nyei sic laaix. Mbuo nor maaih hnangv taux mbuo nyei zoux waaic nyei jauv nor. Mbuo nor hiuv nor, Ziouv Yesu nor nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz aqv. Wuov deix mienh mv sienx, ninh mbuo nor hnamv nor, mbuo nor duqv nzaaux nzengc zuiz aqv. Mbuo nor oix zuqc nyiemc zuiz. Laaic nor mv zeiz nor en, laaic nor oix zuqc nor zuqc zioux. Zuiz nor fiev yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei zuiz duqv fiev yiem dieh biei norm gorngv. Yiem mbuo nyei zuiz gu'nyuoz nor, zien nor mbuo nor oix zuqc nyiemc, mv zeiz hnangv haaix. Yiem taux mbuo nyei hnyouv, mbuo nor zuqc ziangh nzuonx daaih. Zien sic nor mbuo nor baamz zuiz. Ziouv Yesu nor gorngv ding yiem ziepc nzaangc jaax nor daic weic mbuo nyei zuiz aqv. Buatc nor cuotv mbuo nyei zuiz, mbuo nor baamz zuiz. Ziouv Yesu nor ding yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo nor oix zuqc nor maaih sienx fim hnangv. Zuiz nor mbuo nor buatc. Gorngv hnangv mbuo daic nor yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem taux deix mbaangc fiev taux mbuo nyei zuiz nor cuotv liuz, baamz zuiz nimc ga'naaiv cuotv liuz camv haic. Yiem deix nor, duqv nor nzaaux yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv mi'aqv. Weic zuqc Giduc longc ninh ganh qiex yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Sienx fim nor, mv zeiz nor haaix nyungc ka'lengc. Mv zeiz nor fongc horc camv nor sienx fim. Mv zeiz nor daaih jiu-baang camv nor sienx fim. Mv zeiz doqc Ging-Sou nor camv nor sienx fim. Mv zeiz nor jienh nor sienx fim. Mbuo nor sienx taux Ziouv nor nzaaux mbuo nyei zuiz nor, laaic nor sienx fim. Ih hnoi nor maaih mienh camv gorngv taux ziepc nzaangc jaax, gorngv taux Ziouv Yesu nor daic weic nyei zuiz. Ninh mbuo nor gorngv nor, ninh mbuo nor zuiz-mienh. Laaic nor, mục sư nor njaaux dorngc nor dongh laaic. Mv zeiz nor gorngv muonc. Mbuo nor oix zuqc nor njaaux bun mienh sienx nor, oix nor maaih sienx fim. Yiem nyei nor buatc mục sư yiem Hàn Quốc fai nor nzaaux sic, ninh mbuo nor nzengc gorngv nor, ninh mbuo nor maaih zuiz. Yiem yie nor gorngv nor, yiem yie nor nzengc zuiz, ninh mbuo nor gorngv yiem yie nor sienx jaav. Ziouv Yesu nor guangc nzengc mbuo nyei. Mục sư nor mv zuqc zoux haaix nyungc. Kungx-zunh doz nor yaac nor zuiz-mienh, yaac mv zuqc nor longc qaqv nor yaac zuiz-mienh. Ging-Sou nor gorngv hnangv naaic. Mbuo nor zoux cuotv nor zuiz, laaic nor jaaix nyei. Weic zuqc Giduc longc ninh ganh qiex yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih. Zeiz nyei fai? Mv zeiz, zeiz nyei fai? Duqv nzaaux cing-nzengc. Cing-nzengc nor naaiv nor, cing-nzengc nor mv gorngv taux haaix la'nyungc ka'lengc. Maaih mienh camv nor mv hiuv taux nyiemc Ging-Sou, mv hiuv nor mienh zuiz mienh, mienh cing-nzengc mienh. Yietc diuh kuh jatv nyei nor, ninh mbuo nor gorngv mục sư Bác Ốc Su nor jaav. Hitv nor yiem yie nor ngamv njaaux taux bun mienh nyei hnyouv. Yiem Ging-Sou nor gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh qiex yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Saadaan nor zoux bun mbuo nyei hnyouv nor bieqc nor kotv fai faix hnangv. Liuz nor ninh nor gunv bieqc gunv bieqc nor kotv, zoux bun mbuo nyei hnyouv nor maaih hnamv nor camv. Saadaan nor aengx gorngv camv ndongc haaix mingh. Gorngv hnangv mbuo nor sienx nduqc yiemc Ging-Sou nor, gorngv mbuo nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Yiem mbuo nor gorngv mv maaih eix leiz yiem Ging-Sou nor, yiem Ging-Sou nor gorngv, mbuo nor cing-nzengc mienh nor, hitv nor mbuo cing-nzengc mienh. Hitv nor mbuo baamh mienh nyei zuiz nor, yiem taux mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu nor ding yiem ziepc nzaangc jaax nor nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv zeiz nor mbuo mv baamz zuiz. Mv zeiz nor mbuo maaih nduqc i zuiz. Mbuo maaih zuiz nor camv, maaih camv cung nor mbuo nor yaac mv jangx duqv. Yiem naaic nor Ziouv Yesu nor nyei nziaamv nor nzaaux nzengc. Mục sư nor gorngv nor haaix nor, mục sư nor oix zuqc nor njaaux bun mienh sienx nyei mienh nor, oix zuqc nor daic yiem Ih hnoi nor maaih mienh camv nor daaih taux jiu-baang nor, lunx nor mv hiuv taux mbuo nyei zuiz, mv hiuv taux Ziouv Yesu nor daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo nor oix zuqc nor nyiemc zuiz. Weic hnangv naaic nor Saadaan nor zoux nor kotv nor biotc bieqc mbuo nyei hnyouv mingh. Ging-Sou nor gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh nzueic yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Mv zuqc Ziouv Yesu nor daic i nzunc, weic zuqc Giduc longc ninh ganh nzueic yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Weic zuqc nor ninh mbuo nor mv hiuv duqv zien yiem Ging-Sou, ninh mbuo nor hnamv nor kouv, yiem yie nor taan Ziouv nyei doz. Yietc laanh mienh nyei vấn đề, mbuo nor zuqc mangc faaux ganh haaix nor. Ging-Sou nor Ziouv nyei doz. Naaiv haaix nor nor mbuo yiem haaix dorngx nor mbuo nor kungx sienx taux Ging-Sou hnangv. Weic hnangv naaiv, gorngv hnangv Ging-Sou nor gorngv mbuo nyei zuiz nor mv maaih zuiz. Gorngv hnangv yiem naaiv haaix nor nor, Ging-Sou nor gorngv mbuo nor nzengc zuiz aqv. Yiem mbuo mangc nor mbuo nor zuiz-mienh. Zeiz aqv, mbuo nor mangc haaix bung haaix yiemc Ging-Sou nor mbuo nor zuiz-mienh. Ging-Sou nor zuqc mbuo nor dorngc aqv. Mbuo nor gorngv mbuo zuiz-mienh nor mbuo nor dorngc aqv. Ging-Sou nor gorngv mbuo nor duqv cing-nzengc aqv, mbuo nor cing-nzengc. Mbuo nyei hnyouv nor oix zuqc nor mingh taux laaix nor dorngc mingh. Mbuo nor se maaih sienx fim. Mangc faaux mbuo nor lorz Ziouv. Zien nor Ziouv Yesu nyei nziaamv nor mv bun mbuo duqv njien-youh. Mbuo nor mv duqv zoux mbuo nyei hnyouv nor njien-youh. Ih hnoi nor yiem yiemc Ging-Sou. Ndaawitv nor dorh 600 ninh nyei baeng nor mingh zunc wuov deix nor ndortv, maaih sic nor camv taux hnangv laaic. Mbuo nor zuqc mangc Ging-Sou nor gorngv haaix nor, haaix dauh sienx taux Ging-Sou nor sienx taux Yesu. Gorngv hnangv mbuo nor baamz naaiv zuiz mingh nor, yie nor hiuv duqv yietc diuh, yie fai nor mienh muoz-doic nor, hnangv naaiv nor hitv mbuo nor gorngv-baeqc, mbuo nor gorngv-baeqc yietc nzunc nyei fai? Da'nyeic nzunc mbuo aengx gorngv nyei fai? Hiuv nyei mbuo aengx nimc ga'naaiv. Giex nor mbuo nor gorngv taux nyei hnyouv nor maaih camv diuh nor hnangv laaic. Mbuo nor zoux waaic sic hnangv laaic. Zien nor mbuoqc horngh. Mv zoux nor mv buonv haaix nyungc, mv baac nor zoux liuz nor mbuoqc horngh haic. Yiem Ging-Sou nor gorngv gorx, weic zuqc Giduc longc ninh ganh zieqc yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Gorngv hnangv nor nimc ga'naaiv gorngv-baeqc, gorngv nouz mienh gorngv-baeqc. Yiem Ging-Sou nor gorngv fiev yiem laaix deix, laaix zuiz nor mbuo zuqc Ziouv Yesu nor zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo nor duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz nor Saadaan nor gorngv-baeqc nduov mbuo nyei orv sin. Liuz nor ninh gorngv bun mbuo nyei hnyouv nor, Ziouv Yesu yie ding yiem ziepc nzaangc jaax nyei, mv baac nor zuiz nor ziouc maaih yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv. Ih hnoi nor maaih mienh nor mingh jiu-baang nor, lungh mbuo nor gorngv nor lungh mbuo maaih zuiz. Yiem yie nor mv hiuv duqv nor, yiem jiu-baang nor haaix nor jiu-baang nor se gorngv lungh mbuo nor maaih zuiz. Mv deix ziex hnoi nor maaih mienh nor muangx yie nyei zunh doz waac. Yiem yie nor oix bun mienh camv dauh mục sư nor oix nor bun ninh mbuo mangc yie nyei mbaih nzaangc. Bun ninh mbuo hiuv nor aqc naaiv haaix nor nor aqc guangc nzengc zuiz. Ih hitv nor maaih mienh camv nor, luoqc gorngv mingh jiu-baang nor mv baac nor luoqc gorngv maaih zuiz. Mbuo nor mingh don nzaaux wuov bung, fai nor tien zuoqc nzaaux. Mbuo nor mv doqc Ging-Sou. Ging-Sou nor yietc nor zingh nyeic nor aqc bun mbuo. Yiem mbuo nor mv hiuv taux Ging-Sou. Hnangv naaic nor mbuo nor mv hiuv taux Ging-Sou nor aqc Ging-Sou nor mv hiuv. Mbuo nor mv hiuv taux Ging-Sou, mbuo nor hngongx nyei mienh. Mbuo nor zoux tin-dorngh nyei biauv, Friede, mv maaih nyaanh. Mbuo nor gorngv haaix dauh nor maaiz tengx mbaih mienh doic cien nor, yiem laaic nor gorngv taux maaiz guangc zuiz. Wuov deix laengz ndau Giduc nzaaux nor, mbuo nor gorngv hnangv laaic. Yiem Hàn Quốc nor zoux naaiv haaix nor. Fih ndaangc nor maaih mienh nor taan Ziouv nyei doz nor norm ziangh hoc 30 futv. Hitv nor maaih mienh nor ngaam liuz 30 futv hnangv. Maaih mienh nor hitv nor 20 futv yie nor mv hiuv duqv. 20 futv nor bun zoux gorngv taux Ging-Sou nor mv baac haaix nyungc. Aengx gorngv taux zoux nyaanh, gorngv taux biauv nyuoqc, mv maaih lingc nyungc nor gorngv. Gorngv hnangv laaic nor mingh jiu-baang nor 10 hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx nor cien nor mv hiuv mbuo nyei zuiz. Liuz nor mbuo nor souv jienv zuqc daic nyei dorngx. Yiem mbuo nor hiuv duqv zuqc daic nor, mbuo nor zuqc fungx bun Ziouv liuz, longc qaqv nor zoux Ziouv nyei gong. Mbuo nor yaac mv gaengh duqv. Mbuo nor yaac aengx zuqc kouv taux mbuo nyei orv sin. Mbuo nor zoux nor gamh jaaix yiem Ghana nor 2011, wuov đệ nhất phu nhân yiem Ghana lorz taux yie. Tổng thống Ghana hitv nor, John Atari. Dauh ong nor gorngv yiem yie nor zorc duqv yietc hnyangx lengh aqv. Yiem taux yie nyei baengc nor mv gorngv longx, gunv zoux gunv henv. Gorngv hnangv nor yie nor ziangh lauh nor ziangh duqv taux biaa hnoi hnangv. Gorngv hnangv ih hnoi nor yie daic. Yiem nor guoqv nor zien nor maaih tổng thống nor hnyouv nor nzueic jiex. Mục sư aac, yiem yie nor hnyouv nor zoux maaih zuiz. Yiem yie nor mv hiuv yie nyei zuiz nor zoux haaix nor. Dauh ong nor gorngv hnangv laaic. Dauh ong nor ninh gorngv ninh gengh nziex, ih hnoi zuqc daic. Laaic nor tổng thống yaac mv zipv duqv njoux, gengh nziex daic. Ziouv Tin-Hungh nor bun yie nor buangh tổng thống. Yiem yie naaic tổng thống, tổng thống, weic haaix diuc nor meih nor hiuv duqv meih nor zuiz-mienh? Mv zeiz nor yie nor baamz zuiz liuz nor yie nor zuiz-mienh zeiz nyei fai? Mv zeiz hnangv laaic. Dongh laaic nor dauh ong nor mbuoqc horngh. Liuz nor yie nor taan Ziouv nyei doz bun. Ging-Sou Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Weic zuqc muangx laengz meih zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mangc yiem 23 yiemc, haaix lauh nor se mbuo nor zuiz-mienh. Liuz 24 yiemc, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc meih nzuonx, Ziouv bun meih caux ninh horpc hnyouv nzuonx daaih. Ih hnoi nor maaih mienh nor sienx Ziouv nor camv. Hiuv taux Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, mv hiuv taux 24 yiemc, mv maaih dauh hiuv. Maaih mienh nor hiuv, maaih diuh nor mbuoqc horngh. Yiem 24 yiemc Ziouv gorngv, mbuo nor duqv cing-nzengc. Mbuo nor duqv cing-nzengc aqv. Saadaan nor aqc zoux buang mbuo nyei hnyouv nor aqc yiem nyiemc Ging-Sou. Yiem naaic nor, zuangx mingh jiu-baang nor, mbuo nor gorngv mbuo nor aqc zuiz-mienh. Mv zeiz nor mbuo nor gorngv nor, mbuo duqv cing-nzengc nor aqc gan sou. Mbuo nor sienx Ging-Sou nor, longc hnyouv sienx. Ziouv nor aqc gorngv yie cing-nzengc nor yie cing-nzengc. Ziouv zoux bun yie cing-nzengc nor yie cing-nzengc. Mbuo nor sienx hnangv laaic, mbuo nor duqv koi zuiz aqv. Ziouv nor aqc ziangh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, aqc zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem ziangh hoc mbuo nor aqc tanv Ziouv nyei doz, ziangh hoc nor lungh ndiev nor aqc tiuv yienc. Yiem taux Ga'ndokv nzaaux yiem lungh ndiev nor, daaih lorz taux mbuo nyei jiu-baang. Yietc diuh mbuo yiem jiu-baang nor mbuo nor oix zuqc hiuv, oix zuqc sienx yiem mbuo nyei yietc laanh mienh. Mbuo nor sienx nor, Ziouv Yesu nor nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic nor zuqc nor gorngv kuv fienx. Zoux nor bun ga'hlen wuov deix mienh nor yaac nor guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv laaic nor mbuo nor yaac duqv Ziouv nyei en nor. Gorngv hnangv nor maaih ziex nyungc cuotv daaih. Ziouv nor gorngv, haaix nyungc nor Ziouv zoux daaih nor mbuo nor oix zuqc muangx. Gorngv nor taux hnangv Ziouv gorngv nor. Ging-Sou nor gorngv taux haaix dauh nor sienx kaux Ziouv nor, Ziouv nor yaac ceix en bun. Yiem mbuo nor oix nor gapv Ziouv nor zoux nduqc diuh hnyouv nor, mbuo nor zuqc zoux naaiv haaix nor. Wuov deix nzauh nyei nor tiuv daaih zoux njien-youh. Laaic nor se Ziouv zoux daaih. Tov laengz zingh.